Муркаш районӗн 70 ҫулхи юбилейне халалласа ҫак тарӑхри ӳнерҫӗсем курав хатӗрленӗ. Муркаш тӑрӑхӗнчи чи хитре вырӑнсемпе Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗнче паллашма пулать. Анна Брагина чӑваш ӳнерҫисен пӗрлешӗвне ертсе пырать. Пултаруллӑ ушкӑн илемлӗ вырӑнсем шыраса час-часах ҫул ҫӳреве тухать. Ҫулла Муркаш ҫӗрӗсене ҫитсе курнӑ. Вӗсем Атӑл хӗррине, Ильинка тӑрӑхне ӳкернӗ. Районти паллӑ ҫынсемпе курса калаҫнӑ, культура тата музей уйрӑмӗсемпе ӗҫленӗ. Пилӗк художник. Эпӗ вӗсене хам тӑван, эпӗ хам Муркаш районӗнчен вӗсене илсе карӑм. Пирӗн интереслӗ вырӑнсем, илемлӗ вырӑнсем, авалхи истори вырӑнӗсем. Унта 300 ҫул ытла ӳсекен юман та пур, водопад та пур. Гузовский лартнӑ йывӑҫсем те пур. Тата ытти нумай-нумай историпе паллӑ вырӑнсем пур. Пур ҫӗре ҫитеймерӗмӗр. Куҫса ҫӳрекен курав нумай вырӑнта пулса курнӑ. Ҫав шутра Муркаш сали, Чӑваш наци библиотеки. Республикӑра пурӑнакансем халӗ унпа литература музейӗнче паллашма пултараҫҫӗ.